Ayam kampung biasa tuh apa? Aka, Aka? kampung asli. Asli kampung, Aka gitu ya kodenya. Berapaan Bu Bos? Ini naik lagi ya? Kemarin kan goceng ya? Beda, ada aka, ada joker. Oh ini yang paling murah berarti. Rp6.000 harganya. Ayam kampung asli, bukan joker, bukan cup ya, asli. Aslinya ayam kampung.